blwyddyn chdi, so neb arall yn dod, achos chdi sydd wedi ennill. Oh, sneaky. Fi ydi Hedyn, sef Miriam Sutton, a fi ydi enillydd y fedal drama'r Urdd. Drama am gyfeillgarwch, rili, ydy hi, ond cyfeillgarwch cystadleuol iawn rhwng dwy ferch. Cyfeillgarwch llawn camddealltwriaeth ag dig ag atgas, ond hefyd lot o gariad. Mae'r drama, rili, mae'n neidio trwy atgofion nhw a degoedd gwahanol yn eu bywydau nhw. A dyn ni'n gweld sut maen nhw wedi newid ag rili greiddyn yr drama mewn ffordd, y syniad o sut mae pobl yn cofio pethau mewn ffyrdd gwahanol iawn a sut mae hynny'n rhywbeth o ddatgelu pethau am eu personoliaeth nhw y ffordd maen nhw'n cofio pethau a beth sy'n hynny'n gallu creu rhyw fwlch rhwng ddau berson. O'n i'm yn siŵr sut beth felly fod y weldi tra. Efo cyn gymaint amser di mynd heibio allu ag yn yr anwn i'm yn chwilio bod chdi'n dod nôl go iawn. A di hanner disgwyl cael ngoroesawu i dy gwag. Hanner gobeithio. Illa. Wel, dyma fi. Cnawd, gweithienna, gwaed, 32 dant, 20 bys, pen llawn mwg a bol llawn diod. Yn waith tiwbo rwan nad ydw i'n aros yn hir. Dwi'n meddwl hedfan yn ôl. Yn ôl fory? Yndw. Yn syth ar ôl grebrwn? Wel, byddai'n aros digon amser i ddeud amen a chael llwciad y win. Ond gyda lwc fyddai'n gallu gadael cyn i'r cloc daro hanner dydd a chi'n gorfod siarad efo unrhyw un. Os daw unrhyw un, sy'n eitha anebygol. Ti'n gwybod, o gen fo dal ffrindiau a bobl yn edmygu fo'n y pentras di? A wedi'r gwbl oedd o'n rhan bwysig o'r gymuned. Rhai deud mae nid dyna'r ddelwedd cyntaf sy'n dod i'r brig yn fy meddwl i pan dwi'n meddwl amdano. Dyna'n union pan dwi'n meddwl. O'n eisiau cyfle i siarad gyda ni stwffi i gliro. Ynglŷn â ni. Ynglŷn â dad. I fod yn hollol onest gwawr. Does gen i ddim briwsionyn o ddiddordeb yn yr hyn sgen ti ddeud. Felly os mai dyna pam ti di dod yma heno, dwi'n ofni mai taith ofer ydy hi. Gyda phob parch gwawr. Ceri grafu. Yn yr ann i fi dal i feddwl sy'n na rhyw fath o groeso fi ma. Pam sa ti'n meddwl hynny? Rhywbeth oedd wedi'n plesio fi oedd bod y ddrama yma yn cydio o'r dudalen gyntaf un. Oedden ni syth i mewn i'r ddrama. Mae yna nifer o'r dramau oedd yn cymryd dipyn amser i gnesu ac i gyrraedd at y cnewyllyn y stori. Ond ddim yn fan hyn oedden ni syth i mewn ac yna lot o intrig a'r heina na wedyn yn cael ei pilio ffwr yn araf wrth i ni ddatgelu'r stori. Ond yn sicr mae yna ddawn yn fan hyn. Mae cymhlethdod a blerwch bywyd i gyd yma, felly sy'n ni'n hoffi llongyfarch yn fawr iawn. O'n i'n gwybod fod o'n hawdd i leu bob llun o'n ni ar Instagram. A wedi gen am clem fod o mor hawdd i leu'r atgofion fyd. Dwi heb anghofio, ond dwi wedi hen symud ymlaen. Mae'n ddrwg gynnau frifod y ego mawr, ond oedd gadael yn bell o fod yn her. Os wbath, y peth gorau nes i rioed. A dyna pam o rai chdi adael ganol nos heb rybuddio neb, ia. Dim negas, dim cyfeiriad, dim cysylltiad am 2 mlynedd. Wel, mae'n troi allan bod ar ganfod am mwynhau dy ryddid yn dy gadw di reit brysur ysdi. Dwi wedi bod yn lwcus iawn yn ysgol Botwnog a coleg Meirion Dwyfor Pwllheli jyst i gael athrawon Cymraeg hollol wych. Sgwennu creadigol wastad mor bwysig yn ein gwersi Cymraeg a mae hynny bendant di sticio hefo fi rili. Dwi'n brysur yn dawel bach yn sgwennu ambell i beth ar y funud. Dwi'n rhyw fath o heb drio sgwennu cyfres neu cyfrol o straeon byrion. Felly mae hynny wedi bod yn rhywbeth reit difyr. Edrych ymlaen at weld beth wyth nesaf.